Yang THR-nya udah pada turun, jangan sampai lupa lagi nih untuk beli exhaust yang satu ini. Karena menurut saya ini diperlukan banget, apalagi buat kamu yang kamarnya nggak ada ventilasinya, dapurnya gak ada ventilasinya, dan kamar mandinya gak ada ventilasinya. Langsung deh, selagi uang kamu masih banyak nih, THR-nya baru pada turun, langsung segera check out. Nah ini kebetulan yang khusus di plafon ya. Nah ini untuk daya hisapnya udah kencang banget, dan ini menurut saya sih simple banget ya. Cara pasangnya juga pun gampang banget. Nah ini langsung pembuangannya ke atas plafon. Nah jangan ditunda-tunda, nanti uang THR-nya keburu habis. Langsung aja segera check out di pojok kiri bawah untuk pembeliannya.